Institutu Defeza Direitu Labarik ou INDICA sigla portugés, ho Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, iha tersa-feira ne'e selebra no promove liña koordenasaun hodi proteje direitu labarik nian iha Oekusi. Prezidente INDICA Dinora Granadeiro informa katak objetivu prinsipál husi akordu ne'e atu haforsa liña koordenasaun servisu sira kona-ba oinsá atu seguru no fó imputasaun ba direitu labarik sira-nian iha RAEOA. Tanba Oekusi hanesan rai-ketan ho autonomia rasik, entaun INDICA labele mai intervein halo servisu direta. Tenke iha akordu ida, nune'e bele sai hanesan baze legál ba iha servisu futuru ne'ebé INDICA halo ho koordenasaun no autorizasaun koñesimentu husi autoridade RAEOA. Obrigada barak. Ha'u hanoin objetivu prinsipál husi ita-nia sorumutuk ohin loron nian maka atu asina akordu, nota entendimentu ida ho ita-nia Autoridade Rejiaun Espesiál Oekusi, liuliu oinsá maka atu haree ba lala'ok servisu sira ne'ebé mak liga ho oinsá mak atu asegura no fó protesaun ba direitu labarik sira iha Oekusi nian. Tanba ne'e mak tanba Oekusi hanesan rejiaun espesiál ketak ida ne'ebé mak iha ninia autonomia rasik, entaun INDICA labele mai intervein halo servisu direta iha Oekusi, tanba ne'e mak tenke iha akordu ida atu nune'e bele sai hanesan baze legál ba iha servisu hotu ne'ebé maka INDICA halo, no mós ho koordenasaun no ho autorizasaun no iha koñesimentu husi Autoridade Rejiaun Espesiál Oekusi nian. Servisu ne'e foka liu hanesan ohin ha'u dehan, atu asegura katak labarik hotu-hotu iha Oekusi goza duni sira-nia direitu fundamentu haat ne'ebé mak hanesan konsagra ona iha ita-nia Konstituisaun, no hanesan Estadu parte ida ba iha Konvensaun Direitu Labarik, ita-nia Estadu Timor-Leste liuhusi governu iha obrigasaun tomak atu kumpre no atu fó duni prioridade ba iha asuntu labarik nian, liuliu maka oinsá mak asegura labarik sira iha Oekusi bele goza sira-nia direitu ida-ne'e. Ya, servisu ne'e ita halo kleur ona, iha ita-nia servisu hamutuk mós ho autoridade anteriór, ne'ebé mak ita konsege lori fila labarik balun mai ona Oekusi, ita agradese tanba iha servisu hamutuk ne'ebé mak di'ak tebes ho ita-nia Autoridade Rejiaun Espesiál Oekusi nian, liuliu parte edukasaun, parte Sentru Solidariedade Sosiál, i no mós ho polísia komunitária, ho ita ninia na'i xefe suku, xefe aldeia sira ne'ebé maka fasilita tebes ami, wainhira ami lori fila alin sira-ne'e. Ba tinan ida-ne'e, ita iha hela labarik na'in-ualu, ne'ebé mós maka hakarak fila fali mai Oekusi, atu bele kontinua sira-nia estudu. Ida-ne'e mak ohin ita mós informa ba ita-nia Exelénsia Prezidente Autoridade ho ninia estrutura tomak, atu bele mós kontinua fasilita ita ninia oan sira-ne'e. Sira husi idade ne'ebé mak hakarak fila ne'e husi idade 12, 17 ou 17 anos. Ne'ebé mak sira para sira-nia estudu, tanba kondisaun ekonomia família nian, ne'ebé mak la permite sira atu kontinua sira-nia estudu, entaun sira tenke halo negósiu hodi bele ajuda fali sira-nia família. Entaun, sira interese loos hakarak kontinua sira-nia estudu. Entaun, saida mak ita halo, maka ita tenta atu fasilita sira fila fali mai Oekusi, atu sira bele kontinua sira-nia estudu, ho apoiu másimu husi ita-nia autoridade. Prezidente Autoridade RAEOA, Rajiura Cruz Salu, kontinua hateten: Ita konsidera ne'e amostra no hatudu kompromisu polítika institusionál no morál governu liuhusi Autoridade RAEOA. Tanba Estadu nia kompromisu kona-ba direitu protesaun labarik no mós governu nia kompromisu atu haree sira-nia oan ne'e nia futuru sai di'ak. Ka hatudu kompromisu polítika institusionál no morál governu, Autoridade RAEOA, ba ita-nia Estadu nia kompromisu kona-ba protesaun labarik, direitu labarik, no mós governu nia kompromisu, povu nia obrigasaun no dezeju atu haree sira-nia oan ne'e bele iha futuru, en mo en kase. Labarik Oekusi ne'e um líder do futuro de RAEOA in the making. Dala ida tan. Labarik ida iha Oekusi ne'e futuru líder Oekusi em prosesu. Tanba ne'e, MOU ne'e amostra ita-nia obrigasaun institusionál, hahú husi servisu, instituisaun, estruturál no funsionál, atu nune'e ita bele halo servisu. Ho MOU ne'e, ita hahú ona, kontinua harii unidade ida, naran unidade tékniku ba asuntu protesaun direitu labarik, ne'ebé ke sei servisu hamutuk ho INDICA, Sekretaria Governu Sentrál, atu adota no harii planu asaun rejionál kona-ba oinsá maka hakotu violénsia hasoru labarik, no mós atu oinsá dezenvolve talentu no poténsia labarik hanesan um futuru líder Oekusi em prosesu. Ida-ne'e. Gabinete ne'e sei iha PA nia okos, no sei servisu hamutuk ho unidade servisu estruturál, funsionál, Diresaun Rejionál da Edukasaun no Solidariedade Sosiál, no mós diresaun sira ne'ebé ligadus, tantu ho entidades, stakeholders ne'ebé ke direta no indireta, atu haree asuntu planu asaun rejionál ne'e bele abranje ba ita-nia objetivu. Agora, ita-boot sira sempre rona, ita hotu sempre ko'alia kona-ba inan-aman sira ne'ebé ke husik labarik sira ba buka moris iha Dili. Ha'u hanoin pozitivamente atu hatete ba ita katak ne'e hatudu brain drain, aspect of living in an enclave region. Brain drain ne'e dehan katak ita la iha oportunidade ona iha ne'e ampla, mau tidak mau tenke sai husi rai ida-ne'e bá. Ho RAEOA, ho zona ekonomia espesiál, ita tenke garante katak Oekusi oan sira, hahú husi nia oan sira, nia fatin no oportunidade atu moris digna, hahú husi Oekusi. Ne'e ita bele haree ho kompromisu ida-ne'e, ita bele servisu maka'as, i kompromisu ida-ne'e labele remata ho ha'u hanesan PA. Tenke ser remata, kontinua nu'udar obrigasaun morál, institusionál, polítika, rejionál, inan-aman sira hotu-hotu nia obrigasaun atu prepara Oekusi nia oan sira sai kase. Kase iha, entre aspas, ema ne'ebé ke iha dignidade profisionál, intelektuál, bele sai sidadaun ativa, importante, poténsia ba dezenvolvimentu rai enklave Oekusi ne'e, nu'udar rejiaun administrativa espesiál, no zona ekonomia espesiál ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian, ne'ebé reziliente no atraidu ba moris dignu povu no ita hotu ninia país.